Alhamdulillah, ame Allah Ta'ala tanu kisi ani nema ko yini ka ke alaka ciden baka naka so dungew anaka sahaba sanmo ani mawma mumana tugola ne bara nyman ke le fo ata si al kiyama jodoma amala deli alaka soro bara nyman ke law cela anga wolanda be bonda muna halisa o e ala kosuma mumbeke kimiri menela ani ni willa ka bo kimiri menena ki jo ibala kusuma mun fɔ ani ni taala tenturu la ibala kusuma mun fɔ ani ni willa k'i sigi ka bɔ tenturu la ibala kusuma mun fɔ alakira tun bɛ mun fɔ o la sallallahu alaihi wasallam alisa an b'o bonda de la bi hadisa mun bɛ an bolo wa qala awfu bun malik ko awfu bun malik ko alama janama radiyallahu anhu قمت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة قال ويلا على كتيدن نوفي شدولا على كرا صلى الله عليه وسلم أتمدو كلا فسلك ولا قال عوفو ويلا على كرا نوفي أكادو كلا سلي دولا كسي نما على كراي فقام وعلى كرا ويلا أكاسلي كونالا فقرأ سورة البقرة أي بقرة سورة بدفلين كلا أي سورة البقرة بكلا ومم جاتي كافو والقرآن سورة ونسورة جاندو على كرايو كلا أكا جو كرونالا لا يمر بآية رحمة أتتم آية لا آية منهنة باكرونالا أتتم هنا آية لا hina aya ye dumai aya mun korona la ni Allah Ta'ala ya ka hina do kofo aljanna kofo la yoro muna dien here wal malahara here o do kofo la yoro muna manton do kisili fo la yoro muna ona nyona de kodo kwala kirate teme o aya nyona la sallallahu alaihi wasallam illa waqafa faki jo wasal kala deli hina mun kofo le ndo akono alaka ohineke alay ina fo bagara konnala wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar nina nyona mbe bagara konnala kika maula nyagari mamun limanala alama ka bara nyumanke ka fokal janna sobe oluye konyobe bolimun jukoro a o aya na nyona ni ala kira sallallahu sallallahu alaihi wasallam kabijo kala deli ala ne garzige ni aljannaina ni amisaliya kadima wala yamurru bi ayati adhabin illa waqafa wa ta'awad ko ala kira teteme lajaba ayala faki jo katangani ni ala fe kabo o lajaba ayayin kono kumama ola aya mun kono nala ne jahannama ko folala aya mun ko kornala ne halaki ko folala ka nyesi manton doma o aya nyona ne alakira sallallahu alaihi wasallam qabi jo katangani ne alafe kabo lajaba mun ko fola o aya in kornala o lajaba toroma ola ni ala kira ka seli cogo ye sallallahu alaihi wasallam thumma raka'a biqadri qiyamihi ko joyin kɔfɛ a taara kimiri menena n'a ka jɔ hakɛ ɲɔgɔnna ye dɔnnigalaw ko kuma kɔrɔ ye duman ye o kɔrɔ tɛ k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ k'a ye miniti 30 kɛ jɔ la kwa tara kimiri mene na a fana ye minti 30 kɛ kingi mene fana la o tɛ nka kɔrɔ ye duman ye kimiri mene mun bɛ yen n'a janya fana bɛ se ka lajɛ ni jɔ janya kɔrɔ n'a bɛ fɔ k'a janyala a y'o ɲɔgɔnna de kɛ misaliya bolo ma an ka farida seli kɔnɔna la a dɔ la an ye kɔrɔna aya 30 25 35 40 ɲɔgɔn kala jɔ la nka n'an taara kimiri minɛ na i b'a sɔrɔ kimiri minɛ
akuntala mana jiɲɛ cogo cogo la a taali miniti kelen bɔ n'i y'a lajɛ o ka surun jɔ in kɔrɔ ne miniti 30 kɛ jɔli la ni taala kibiri minɛ na ka hali miniti 10 kɛ k'a sɔrɔ i bɛ kibiri minɛ na n'o ye ruku ye a bɛ komi o ni nin ka surun ɲɔgɔn na a bɛ fɔ i ye jɔli jan mun kɛ o jɔli jan ni kibiri minɛ jan mun ka kan i filɛ k'o kibiri minɛ jan fana de kɛ sisan i ka seli kɔnɔna la kuma in kɔrɔ ye nin de ye dɔnnikɛlaw y'a fasara nin cogo de la ruku mun bɛ yen n'a fana bɛ jate k'a fɔ k'a jɛnyana k'a ni jɔ jɛnya bɛ da ɲɔgɔn kɔrɔ alakira ko sallallahu alaihi wasallam k'a ye o ruku de kɛ yaqulu fi ruku'ihi a b'a fɔ a ka kibiri minɛ kɔnɔna la nin de ye laɲini yɛrɛ ye munna hadisa in fɔla bonda in na a bɛ mun fɔ a di kibiri minɛ kɔnɔna la o ye jumɛn ye subhana dhil jabaruti wal malakuti subhana dhil jabaruti wal malakuti subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama wal kibriyai wal azama wal kibriyai wal azama wal kibriyai wal azama سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة أمسك عفوا في سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة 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 لك نوصر هريرا ولا أقرأ دماء سبحان سنيابه ذي الجبروت كربا مساي والملكوت أني مرا مسا والكبرياء أني يربونيا مسا والعظمة أني بونيا مسا ولا سبحان سنيابه ذي الجبروت مساي مني كربا تجي والملكوت أني مساياتي والكبرياء أني يربوياتي والعظمة أني بوياتي نكما كاين قال كرا صلى الله عليه وسلم أتمي نفو أكا كميري منا كونا نكا ركولا ألينا بسلا نيون في أكلوبة ننا أبولو أبك أفو ثم قال في سجوده مثل ذلك أكو ala kira ye o ɲɔgɔnna fana fɔ a ka tenturu la
wala tara sujudu fana la mun kɛ a y'o fɔ nin yɔrɔ in na n ye kumakan dɔ fɔ ka tɛmɛ n'o de ye n ko ala kusuma minnu nana n'a bɛ fɔ kimiriminɛ ani tenturu la o ala kusumaw sigida fila don dɔw bɛ yen o bɛ fɔ kimiriminɛ dɔrɔn na ani dɔw bɛ yen o bɛ fɔ tenturu dɔrɔn na olu bɛ yen a dan ma i n'a fɔ an tɛmɛna hadisa dɔ la ni taara kimiriminɛ na i b'a fɔ subhana rabbiyal azim ni taara tenturu la subhana rabbiyal a'la olu fila bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nin ye a damata ye dɔw yɛrɛ fana bɛ yen minnu bɛ fɔ a fila bɛɛ la o kɔrɔ i bɛ mun fɔ tenturu la o kelen de fana bɛ fɔ kimiriminɛ na nin y'a suguya filanan ye an tɛmɛna o hadisa damadɔ la n'o dɔ ye misaliya bolo ma subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfirli an b'a aishatu ka hadisa an ko nin mun filɛ nin ye nin bɛ fɔ kimiriminɛ na ni taara tenturu fana la i b'o kelen fɔ i tɛ fila fɔ ani subuhun qudusun rabbul malaikati war ruhu nin fana i b'a fɔ kimiriminɛ na i b'a fɔ tenturu la nin ye o misaliya dɔ ye a laban an filɛ nin ye k'o ta nin hadisa in kɔnɔna la k'a fɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ kimiriminɛ na subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama o la nin fana n'i ye nin ta n'i birila i b'o de fɔ n'i ye tenturu i b'o kelen de fɔ nin ye alakira ka fɔta dɔ ye sallallahu alaihi wasallam jango nafila seli kɔnɔna la a dɔ la ne farida seli don n'i ko k'i bɛ nin fɔ alimami kɔfɛ a bɛ se ka wuli k'a sɔrɔ i ma tila fɔli la n'i fana bɛ seli la ni mɔgɔw ye n'i ko k'i bɛ nin fana fɔ a bɛ se ka jɔ janya o bolo nka n'a y'a sɔrɔ i kelen min ka nafila seli la walima i kelen min ka farida seli la i bɛ to ka nin ɲɔgɔnnaw fɔ subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama ola alakira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ mun fɔ a ka birili la a n'a b'a fɔ a ka tenturu fana la o ye nin ye an k'a caman dɔn ka to k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ a b'an dɛmɛ k'a to an ka seli yɛrɛ bɛ kɛ k'a sɔrɔ an hakili bɛ Allahu taala la an hakili bɛ seli la ka d'a kan ni kumakan kelen de bɛ yen i nɛn delilen don o dɔrɔn de fɔli la i b'a fɔ k'a sɔrɔ hali hakili t'a la nka n'a y'a sɔrɔ i bɛ to k'a yɛlɛma yɛlɛma a yɛlɛmatɔ la i bɛ nin hakili to a fɛ o b'a to i hakili bɛ to i ka seli kɔnɔna la ka caya ka to k'a yɛlɛma yɛlɛma ka falen falen i n'a fɔ alakira tun b'a kɛ cogo min na sallallahu alaihi wasallam o ye alakira ka sunna ɲumanba ye nin de kama sahabaw ye langaliw kɛ nin ye nin langali a ye nin mɛn alakira la a bɛ nin fɔ tenturu ni a ye ruku la tenturu ani kimiriminɛ na dɔ in fana ye mun mɛn o y'o langali o kɔrɔ ye kira tun bɛ caman de fɔ sallallahu alaihi wasallam a ka kan an k'o fana ɲini k'o dɔn bi walanda tun bɛ duma kan ko Awfu bun Maliki y'a langali alakira ka seli cogo sallallahu alaihi wasallam su dugutila fɛ ko a tun bɛ suratul bakara kalan jogo kelen na n'a sela aya ma hinɛ kofɔlen don mun na a bɛ jɔ ka ala deli a sela aya ma jahanama kofɔlen don mun na a bɛ jɔ ka tanga ɲini ala fɛ ka bɔ o ma n'o ye lajaba ye o la n'a ye taara ruku la jɔ janyana cogoya min na a bɛ ruku jan fana kɛ mun bɛnnen don jɔ jan in hakɛ ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen ruku ni tenturu kɔnɔna la a fila bɛɛ la ko a tun bɛ kumakan kelen fɔ o kumakan kelen ye jumɛn ye subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama alakira tun bɛ nin fɔ a ka kimiriminɛ na a b'o kelen fana lasegin a ka tenturu la a ka kan an ka nin fara an ka dɔntaw kan
mala deli ala kan deme afoko nyumana anga bato ke ko nyuma ala kan deme wala naya ke ala ka mene anye ala kana kambulo bara gansanye laban ko nyuma ala ko di ama klehere ala ka dama amantora ala kan kisama kan hore ali ka batasma doni ma ala ko kan bela jeni ka jannatul firdaus kan sigiro labai هذا وصلى الله على نبينا محمد وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.